Dyma'r Croes Celtaidd. Hwn ydy Croes Celtaidd. Mae'n o lot am bob man a draws gwledydd Celtaidd y gyd. Ond beth mae hwn yn cynrhichioli? Mae yn deud ar, Yma mae ein tyrymyn neu'n tai o'n gorwedd. Dan ddeiar y dwyn. Tyddar a'n ddeian y ddedd. I'r un rhan lle yr ydyn ni. Eitha barddonol iawn. Achos mae pawb yn dweud pethau fel, creu barddoniaeth. Yep, dyma ban nath digwydd yn hanes Cymru a hanes y Celtiaid. Reit, dwi'n mynd y dilyn ar y llwybr hwn. Reit, hwn ydy abati, dwi'n meddwl, neu priordy. Wel, dim cweit yn tebyg ban nath digwydd efo Panmon, ond gan i weld. Reit, dal yn Ynys Llanddwyn, dwi'n mynd at yr adeilad hwnnw. Beth mae hwn yn golygu? Dwi'n meddwl hwn ydy eglwys. Waw. Sori, os dwi'n gallu clywed am yr eco fi. A dim ots am hyn. Na chdi? Cerrig yma. Waw. Edrychwch. Eseg na gonsipt emblem. Ond troc sinos. Segatig. Right, I need to ask you something. What's the Hungarian word for there's nothing much left? How do you say sinos, there is nothing much left? Okay, I know what the Cymraeg. Dyma'r eglwys ma, neu templom yn Hwngarieg. Mae'n dal yndi. Ond, anonffodus, does dim lot i digwydd dy mwy. Ond o wel, dyna i chdi, dyna ni baradwyn. Rhaid i fi fynd